musapange phuma inu chemwali, komanso inu brother musapange phuma, upezeni mtimawo. Pamene inu mukuchita chibwenzi, mwathamanga mukucheza ndi mkazi amene sali ololedwa pa inu kucheza naye nthawi yake sanakwane, mukugwirana ndi mwamuna kapena mkazi amene inuyo simuli oyeneka kugwirana naye nthawi yake sanakwane. Taonani mukuyenda mu msewu ndi mkazi kapena mwamuna amene nthawi yake sinakwane yoti muziyenda naye mu msewu. Ndiye aliyense amene wapupuluma, amene wachita phuma, amamanidwa zabwino zimene zimapezeka akayichita ntchitoyo mu nthawi yake. Adayankhula Ibn Nujaym mu buku lake la Al-Ashbahu wan-Nadhair kunena kuti man ista'jala ash-shay'a qabla awanihi uqiba bihirmanihi, aliyense amene wachita ntchito nthawi yake isanakwane, ameneyu amamanidwa mphotho zimene zimakhalapo akayichita ntchitoyo mu nthawi yake. Choncho inu kukhala malo amodzi ndi mkaziyo simupeza zabwino zina zilizonse kupatulako nsambe zokhazokha. Kuteku inuyo kukhala ndi pathupi mwamunayo sakuyenera kuti akuthandizeni, chifukwa kukuthandizani inuyo akukuthandizani nthawi yake isanakwane, akuthandiza munthu wolakwika, chifukwa chonena kuti mkaziyo ndi inuyo mwapupuluma kupanga chinthu chimene Allah subhanahu wa ta'ala waletsa. Ndiye mkazi amene ali ndi pathupi sathandizidwa ndi mwamuna amene wapanga naye chiwerewereyo. Ndipo mukabereka inuyo mwana ameneyo tu sakhala wanu inu bambo, iwe nyamata sakhala wako mwanayo. M'malo mwake atenga dzina la mayiyo, atenga dzina la mkaziyo. Ndi chifukwa chake zikufotokozera kuti man ista'jala ash-shay'a qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Ndiye phuma ndi chisilamu sizimagwirizana. Upezeni mtimawo, mukazikitse mtimawo, pangitsani an-nikah, ndiye yambani kukhala malo amodzi. Pangitsani an-nikah, yambani kukhala ndi ana. Koma musakhale pa chibwenzi, musachite chiwerewere ndi kumayembekezera kuti mukhalanso ndi ufulu umene amakhala nawo munthu amene wakwatira kapena wakwatiwa.